Allora, intanto come prima cosa rimetto lo spadone piccolino e quindi rimetto anche la corazza grandicina E poi... ah sì, qua c'era quello che sfrecciava e il boss Vediamo se c'è un modo per... ci sarà un modo per... togliere in mezzo quello che sfreccia Vediamo un sacco di cose da prendere... ah, faccerò pure il boss Non è che fa massimo il terpettone questa paletta Non lo prende a lui Eh, guarda che stronto Qua non mi dovrebbe prenderlo Però forse è il terpettone di... Un terpettone di qualche cosa... qualche cosa... Stiamo di andare a capire... ah, c'è un palo qua Qua non è meno male... Questa di andare al posto... madonna che casino... Qua ancora... Ancora catacombe, ancora più in giù... Ahia, che cazzo è quello? Questo di Dio... Sono morto? Sì... Molto bene... Qua sono molto... Infuocati... Come tipi... Molto infuocati... Ehm... Allora... No, non cambia niente nell'equipaggiamento... Fatemi un attimo capire come funziona... Questa storia... Ci sono delle palle... Che sparano fuoco... Madonna, ma non faccio niente... Perchè il miaccio non è proprio idoneo... Intanto mi riprendo la pia bella e zero anima... Intanto mi riprendo la pia bella e zero anima... Ma questo non gli faccio un cazzo niente... Aspetti un secondo... No, non gli faccio proprio niente... Ah, è lui che crea le palle... Ok, l'ho congelato... E le palle scompaiono quando muore lui... Però, micchia, che fatica a tirarlo giù... Cos'è forte contro il fuoco? Mi chiedo... Ma pure le palle ci stanno ancora... C'è un'altra palla ancora di là... Ma non so se riesco a prenderla... Scusi, signora... Signora palla, posso... Eventualmente colpirla... Guarda, di qua si... C'è un'altra palla? No... Però questa zona è... Ah, di qua però si prosegue... Quindi si può scendere... Però si può anche... Proprio guire... Adesso proseguiamo prima di scendere... Aia, che cris... No... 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 È il capretto quello che salta... Uno... Come avvelenamento? Non c'ho più... Non c'ho più... Non c'ho più... Cazzo, sono morto... Dove cazzo fai? Ma che cazzo fai? Ok, sto cominciando a pensare... Che questa zona sia troppo cattiva... Per il nostro livello... Posso armonizzare l'incantesimo qua? Sì... Allora, guarda... Li dammi... Protezione... Garezza di lacrime qua... E fammo anche un'altra... Una cosa... Proviamo a mettere l'altra spada... Vediamo se... Eh, mi ero fatto tutte le palle... Mi ero fatto... Ma rinascono, si dici... Certo che rinascono... Ma la stampa... Porca puttana di tua... Zia... Che cazzo fai? Che cazzo fai? Mi ha ridato la... La fiaschettonza... Poco male... Qua è... Però metto i titaniter... Vabbè, questo ci spinge... A poter potenziare... Dovevo potenziare l'arma... Infonderla... Qualcosa di... Interessante... Prima lui... Una notta... Urca... Com'è che ha fatto tutta sta vita? Oh, ma porca puttana di era... Eh, vabbè... Cristo... Dio... Che cazzo fai? Che cazzo no? Dove vai? Ma che è sta roba viola? È diverso dall'avvalenamento... Madonna... Che cazzo no? Madonna che cattiveria... Che cazzo no? Eh, di qua si può scendere o si può proseguire? Eh no, per adesso proseguiamo Quello è un nemico? Ahia, no, è di quello che salta Eh, vabbè Stanno sul culo questi Scherza Che panico sticosi, che panico Oh, panico di nuovo Aspetta, ma so, ma so perso Eh, questo si sveglia? No, ma no ma Almeno Eh, aspetta, di qua non ci sarà neanche Pulata Dov'è? No, crisi Ok, ma scusa Togliti di mezzo Togliti, Giuseppina Stanno a farla a braccio, qua Cazzo, dico, questo sarà Ovviamente immune al fuoco Perché è anche in questo caso Aspetta che torno indietro Forse mi conviene uccidere prima quello Aspetti un attimo Aspetta C'è, recupera l'oggetto Fattene a cagà Tec non te lo dice Tutti i tuoi cazzo di parenti E niente Andato? Oppela E qua c'è un buco Che fa? Proviamo il salto? Salto della fede di Giuseppina E... Ciappa Porca puttana Sono morto Sono morto Scappa Giuseppi Scappa Dove cazzo stiamo? Scappa Giuseppina Scappa Panico Curati Via Panico Di qua Di illusoria Aspetti No, no C'è qua Ancora peggio Vai di qua Che cazzo Ne so Beh c'è una via di qua Stanno i topi Stanno i topi I cani I torci I cristi Di Dio Sbagliato Non dovevo fare il salto Abbiamo capito Eh qua dove cazzo Sono andato a finire però Eh sono No Torniamo all'altare del vincolo Va Facciamo Una bella infusione a quest'arma E vediamo se gli possiamo dare Non so Il fuoco L'oscurità Vediamo Qualcosa che ci possa aiutare Allora infondiamo questa Gli possiamo mettere Pesante Affilata Raffinata Grezza Cristallizzata Di fuoco Che non sarebbe male Benedetta Che prenderebbe Adafede Mure Abissale Avvenata Non possiamo Abissale Ah Toglie Primo Abissale Facciamo arrivare A più 5 Vediamo se Questo Abissale Ha Non so perché Eh Rovina dei demoni Sì No no So che tenevo No Giusto di qua Vediamo se adesso Ha Un senso Questa sfada Sembra che faccia Più danno Ma non Eccessivamente Fanculo Che tempismo Di merda Scusi Smetta di Pastorire Qua Ste cacchie Solatini Allora Io a sto punto Scenderei giù Di qua Prima Bocca di tua Mamma Sei rotta? Bella cosa Che tona Noo Senti Giovane Madonna Eh vabbè È rimasta immobbida No Non è una buona scelta Fare sta cosa Non è per niente Una buona scelta Sta cosa È troppo cattiva Sta zona Per noi Da dietro Da dietro Eh vabbè Però Topino Che succede Topino Eh magari Sale Le scale Rui Sale Sale Sì Venga qua Venga qua Che mangia Topino Abbiamo finito Di sparare Merda No Sì vabbè Mo' comincio Ad attaccare Da casa sua Ma com'è Che mi ha Shottato Non c'è da morire C'è Non c'è da morire C'è Ce la farò mai Non ce la farò Ce la farò mai Proprio Mai nella vita Scusi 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 Ma come cazzo Ma come cazzo M'ha preso Sto qua Sto qua No guardi Giovane Deve salire lei E deve salire Per bene Perché se no Non abbiamo fatto niente Avanti No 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 Non faccia sti schifi Fa Culo Cacca di quella Puttana di Eva Bello sto Discio No ma Sono proprio Testa di cazzo Sti cosi Mamma mia Sono insopportabili Mamma mia Allora un momento Perché qua la zona È più cattiva Del previsto Ci sono altre palle No ha fatto la palla Cazzarola Puttana e palla Venga qua Lasci stare la palla Ma è grande Ma è grande Può vivere da sola E vaffanculo E basta Con ste palle di fuoco Venga qua Guardi che ho tutta la giornata Guarda io eh Che non ho alcuna intenzione Di farmi tutta la zona Da capo Porca la puttana Di No un'altra palla Venghi qua Venghi qua E allora No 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 Non mirare la palla Basta palle Fanculo te E le tue palle Gemma del caos E frammento di titanite Quindi possiamo fare Una spada del caos Però non abbiamo il tizzone Allora cerchiamo di stare attenti Perché io qua Guardalo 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 lì Gli farà male il No non gli fa niente Però l'oscurità gli fa male Bene bene Scheggia dosso E' non morto Va benissimo Di qua Eppela Bravissima Collativo Non c'è niente Possibile Possibile si Vedi Qua Sento dei Ah Vedi Qua c'è un rattone Rattone Che mangi Che mangi Sempre Che mangi E quindi Dico Questa è la seconda uscita Ok Più o meno Va bene Quindi io Ero andato di corsa Ero uscito da qui Adesso un attimo Con calma Cerchiamo di capire Che cazzo Mi sono lasciato dietro Oltre un milione di cose Ah Illusione più avanti Attenzione che questo ci ha visto Però se prendiamo i muri Non favo niente Tua mamma Tua mamma Tuttavia Tuttavia Rigeneratina Va Non va mai male Frammento di titanite Qua c'è un'illusione Di capire che c'è una stanza Chiusa C'è qualcuno di cattivo C'è dentro Cazzo Un cavatire nero Aspetti Oh scusi Scusi Alla puttana Di tua mamma nera Allora Facciamoci questo Ma mi ha lasciato manco niente Frammento di titanite Spada da cavaliere nero Ok Qualcosa ce l'ha lasciata Vediamola subito Questa spada da cavaliere nero Uno spadone Immagino Eh sì Spadone Persistenza Eleva la spada Nel nome del primo signore Potenziando temporaneamente L'equilibrio Riducendo i danni subiti Mica male Però non la posso usare Mi serve 20 di forza Noi ne abbiamo 17 Quindi Se può fa Ma non subito Quindi Quindi Di qua Porca puttana No Cristo No Cristo Curati Curati Che Coglione Che Coglione Che sono stato Alla c'è un altro Come quando non fanno La stessa cazzata Di prima Vediamo Di quest'estona Uh C'è un bruciore di stomaco Questo Ha bagnato da noi Sicuro No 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 Questo No questo Ok no Questo è fattibile C'è un rumore C'è un rumorino strano Quando usiamo questa spada Tipo di Di malvagio Il rumore di malvagio Ora qua ci sono Madonna è un labirinto Paro paro Un labirinto Paro paro Che cazzo fa? Ha questo sparaveleno Madonna quanto lo spara lontano Persiste nell'aria Dov'è? Cucu Frammento di titanite E ci piace Poi Questo si sveglia No non si sveglia Ah giovane Frammento di titanite Va bene C'erano due strade Comunque Una di là E una di qua Che forse Sono le stesse Che forse Sono le stesse Però qua c'è Un'altra strada Moment Panico Panicerrimo Bracce Va bene Ci piace Di qua Questo è un falo nuovo? Sì Era un falo nuovo Allora Momento Tanto da qua Ci possiamo Deve trasportare Andiamo indietro Andiamo a vederci Le zone Che non abbiamo visto A sto punto Che l'abbiamo tutta pulita La zona Certo Non ricorderò mai Da dove cazzo Sono venuto Allora Allora Sono venuto Là c'è la parete Illusoria Sono venuto da qua Qua l'abbiamo Fatto tutto Forse sopra Non avevamo Vissuto tutto Sicuro Non avevamo Fatto il salto Allora Qua c'erano i toponi E ci sono morti Topini Però c'è un'altra strada Pura Topini E' il topini Qua si continua Ad andare Ah c'è un topo Una strada Aspetta Forse ti Forse ho fatto il giro Aspetta Giusto per conferma C'è forse un buco Di qua Eh si Si va a finire la lava Quindi Ok Era Era da fare Non proverei Nuovamente Salti Azzardati Che stiamo Abbastanza Appanzati Qua E non siamo In grado Qua è chiuso Quello è un topone E' il topone Che abbiamo visto Dall'alto E' solo E' solo Signor topone Al culo Avrete illusoria Vero Ma cazzo Eh infatti ho detto Aia Ci sono delle lucerture Qui Ma cazzo I topini Mazza Sta Una famiglia intera Siamo più forti pure Questi Questi topini Qua Niente Di qua Eh infatti C'è il buco Saremmo stati Azzannati Da una mantria Di topini Alle spalle Allora Di qua Si può scendere Di qua Si può Scendere Mi chiedo Quale sia La differenza Tra le due strade Che forse Con una Arriviamo alle spalle Del lucertolone E nell'altra Invece ci arriva In faccia Il lucertolone Ah sono due Tra l'altro Oh cazzo Aspetta che Ce n'è un terzo Forse però A questi Ma chi fa bene Nel Oscurità Non gli fa male Eh C'avevo uno scudo Antimaledizioni Che non posso usare Eh Non posso usarlo Mai mai Questo Ah C'era qualcosa Lì Aspetta Posso fare il giro Posso fare il giro Questo punto Ecco ci stanno altre Parecchie Certolino Guarda qua Bastone di Isait Vabbè Per maghi Guardalo qua Aspetta Senti ancora rumore Senti ancora rumore In verità no Skaia i titanite Ottimo No Ce ne stanno ancora Eccola qua Una Ok forse Non ce ne dovrebbero essere Più Credo Cioè Credo Non ne sento più Madonna Certo che qua Il falò è distante Però Capa lì Che segreta Più avanti Di qua O più avanti Di qua Di qua Sento me Si esce Io però Non ho alcuna Intenzione Di Dove Mi aiutano Io segreto Non ho alcuna Intenzione Di morire In questo momento Eh ma C'è il magma Qua Oh Cristo Di no Ah Di nuovo Questo Una mazza cavalieri Questo mi ha spaccato Il culo No aspetta Poi mi vedo Se c'è qualcosa Da recuperare Dopodiché Te mando a fare Il culo No via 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 Non ho alcuna Intenzione Di morire Qua Assolutamente Tra l'altro Non gli ho fatto Manco niente Cristo Di Dio No Via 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 Di qua Questa No No Non voglio Saper Niente Via Ho sbagliato Strada Tra l'altro Dove Cazzo Miri Eh vabbè Però Speriamo L'affondino Da panichino Sì vabbè Però se non c'ha Un minimo Di stabilità Questo Cioè Non perde Un minimo Di stabilità Non abbiamo Fatto niente Però con l'affondino Da panichino Eh No lui ha fatto Il panico Di noi Aspetta che Sì vabbè Però eh Eh vabbè Ma che cazzo Gli raccontiamo Agli altri Spadone Scudo Di ferro nero Spadone Nesante della nebbia Nello Della mazza cavalieri Ehm Piegatele un'altra Eh non ne ho più Piegatele un'altra Andiamo suonendo L'ammazza cavalieri Va I nemici Perdono più energia Difendendosi Eh vabbè Questo è Interessante Però Quello è un cavaliere Eh Facciamo una bella cosa Porca la mignotta No Via Devi correre Devi correre Via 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 Aia No 13.000 anime Cazzo 13.000 anime Aspetta Mi devo ricordare La strada Per arrivare qua Che non è da qua E Ruina dei demoni Allora devo scendere Andare sulla destra Minchia È un cazzo di casino Non ce la farò mai Bisogna soltanto A mantenere Il panico Bisogna soltanto Mantenere Il Via Panico Panico Va bene Era quello Era il nostro obiettivo Mantenere il panico Panico Va bene Panico Va bene Ma io i topini Qua li ammazzerei Perché Insomma Sono abbastanza semplici Da eliminare E Di che altro Infatti Se no Fanno più casini Da vivi Che da morti Massa che balzo Che fanno Quello si topini Ah Le lucertole Emo ci stanno Emo che si fa Emo panico Panico Dribbling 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 Madonna In diagonale Grandissima Uh Non ce l'hanno visto Non ce l'hanno detto niente Emo Dobbiamo cercare Vendetta Aia Prima cerchiamo Le anime Poi cerchiamo Vendetta Porca puttana È volata via E vaffanculo Sì vabbè però Si attacca quando attacco io Non abbiamo fatto niente Giovane Via Via di questo E vaffanculo Manco mi ha lasciato niente Pezzente Animati Un cavaliere Scoraggiato E bette credo Però Ah Qua è dove eravamo Prima No 15.000 anime Non se ne parla nemmeno Vediamo Dove andiamo a finire De qua Madonna Che è salita Madonna Che è salita Ci staremo Un quarto d'ora Come minimo Ci potremmo mettere Un ascensore Che facevamo prima Che vol'è Un'altra scala Che chi è Qua c'è un oggetto Quindi ci dobbiamo buttare Arco da cavalca Draghi Addirittura Fatim Niente Forse qua andiamo a prendere Le balestrone Eh sì Andiamo a prendere Quelli con le balestre Ma di qua ci menano Ah Di qua ci possono prendere Quelli con le balestre Che cazzo di inculata Ah I rotelloni No vabbè Troppo inculata Ma si nascondono Come cazzo di inculata Qua cazzo di inculata Qua cazzo di inculata Perchè si nascondono Qua cazzo di inculata Dove cazzo devo andare Di qua E' corretto Di qua Su del ritorno Eh ma qua è veramente Tragica la situazione Attenzione a ruotellone Siamo rotto Muore subito Eh con 10.000 anime Però Faccio un livellino Paro paro Eh C'era un terzo Rotellone Però di qua Non mi dovrebbe vedere In teoria Qua in teoria Non mi dovrebbe vedere Quello col Eh Ci manca solo Che devo combattere E schivare I I palestroni Di 6 metri quadri Di 70 metri quadri Questi che fanno qua Venite fuori Che le siete Troppo Troppo allo scoperto Troppo liberi Come on E' Sam Piano Morto Si sono morti Qua che dice Prova ad attirare Attirare che cosa Aia Iiii Questi sono i figli di troia No Ma che cazzo Ma io ho fatto il tunnel Con quale classe Con quale classe Comunque E vaffanculo Tua mamma La gran Gnaccherona Degli abissi Sono morto Sono morto Burra Stilo la gialla Brace E tua mamma Calore Venga qua Venga qua Ce l'abbiamo fatta A colpirlo Intanto Ce la ricarichiamo Mettiamo Quell'una di queste Facciamo così E ce facciamo Quelli Stiamo attenti Perché qua Se moriamo Sono Cazzi Non solo Per le anime Ma per tornare qua E' un cazzo Di casino Ma gli puoi fare Un backstep Ogni tanto No Non glielo fa Ha finito Vai cazzo Non è persistente Speriamo che non ce ne siano Di altri Ah è questa La balestrona E come la disattivo Ci sarà qualche gigante Che la comanda Una per gigante Ma siamo sicuri Di sta cosa Come Come se disattiva Sto cosa Ah c'è una leva qua Oh Quindi adesso Ce ne siamo liberati E ci possiamo andare Ad esplorare Giù con calma In teoria Va bene Io però Utilizzerei Il nostro Del ritorno E tornerei All'ult No All'altra del vincolo Per fare un livellino E così poi Con calma Ci andiamo a vedere Delle altre zone Allora Potremmo fare un livellino Di forza Per poter Provare la katana Eccola qua La katana Vediamo questa katana Che katana fa La maniera Eccola qua Ok fa Attacco in taglio Attacco dall'alto Bello Così Da provare Da provare Allora Avevo una scheggia Di non morto Io Credo Ok Abbiamo un'altra No Viaggiamo All'air No all'air Minore dei demoni Ma l'anticamera Del vecchio re Poi ci dobbiamo Vedere il lago Tutto incicciato Fare il serpentone Fare il boss Un sacco di cose Aia No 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 M'ha visto Cristo di dio Da dove sono venuto Però E' arrivato E basta Ah sono pesante Cazzo Ma non posso manco niente No no Gli faccio una Merita Sega Gli faccio una sega E basta Con queste palle Troppo così E vabbè E' stata Una cagata Sta Ripetiamo questa Va Io sono venuto Da Qui E' corretto Sì Sono venuto Da qua E quindi Devo andare a fare La parte Sulla destra Di qua Di là si va Di qua ci sono Stradine Inculatine Guarda c'è un'altra Strada di qua Andiamo a vedere Prima quella Guardali Guardali Infami Aia Porca La puntana Di Tua mamma Qualcuno sta emergendo Dallo schifidume Porca Mignotta Sì Vabbè Però Che fa Trapassato L'amico Vabbè E' Combattuta Abbastanza Male Questa Vabbè Vabbè Eh Mo c'è di nuovo Il piccione Che Falle Sto piccione L'odio Il piccione Però Questa Spada Fa Dei Vei Danni Confronto All'altra Katana Per esempio No Colpisci Da Fondo Brava Io ci resto Tra mesi Li danita Ci sono Sempre Utili Allora A sto punto Io mi Prendo lui Per primo Venghi Venghi Guardalo Non vomiti Non E' avvomitato Oh Piano Ha vomitato Di nuovo Dov'è Ha vomitato Una terza E che dobbiamo fa E scusi E' avvomitato Guarda, un quadro dietone. Ferramento di titanite. Ferramento di titanite. Qui. Tomo piromanzia di Isari. Tutto sto casino per una piromanzia? Guardate bene, affanculo ve lo posso dire. C'è un giartolino da qualche parte. E questa è fatta. Che difficoltà, Giuseppina, che difficoltà. C'è qualcosa che si muove. Sento che si avvicina, ma non la vedo. Fa davvero paura, che cazzo è? No, scusi. Gemma del caos. Ah, ma c'è della gente qua, però... E quindi sto falò... Ma che cazzo serve? Scusatemi, non c'è niente qui. Possibile che io mi sia dimenticato qualcosa? Scusatemi, non c'è niente qui. Non mi faccio mica domande. Eh, ora per falò, ok, però... Non c'è un cazzo nella stafalò. Detto ciò, viaggiamo in... No. No, va abbandonata, eh, Rabu. Eh, ora dobbiamo fare... Dobbiamo andare a pescare il gambero per il ristorante, il granchio. Sì, era qua. Adesso possiamo controllarcelo per bene. Fino a quando non esce il serpentone, chiaramente. Di qua si va? No. Allora. Frumento grande ai titanite, ci piace. E mi devo andare pure a recuperare gli alberoni che ho lasciato indietro. Qui dentro ci abbiamo trovato Horace. Allora, granchione numero uno, vadi. Guarda, con quale stile! Con quale stile vi farò un one shot! Quello è più stamina. Decisamente più stamina. E vabbè, quasi one shot, complimenti. Si deve allenare un po' di più, signor Camberona. Hai rotto i coglioni! E questa è una buona occasione per attaccare, ma mi dovevo curare. Eeeh... Ho anticipato troppo. Aspetta! Aspetta! Che dissi! Spero che non rinascano questi, se no siamo nella merda. Ah, eppure... Ah no, mi ha imbollato lui, ok. Cioè, ma qua si stanno proteggendo qualcosa o sono qua per supporto? Fatemi capire, perché se no... Io mi faccio i cazzi miei. Se non proteggono niente, io... Questo... Voglia... Cioè, effettivamente dobbiamo... Mettere il frigorifero del granchio per il ristorante. Questo... Ha una... Forzione famiglia. Non da poco. Guarda, lo ha diseggiato... VELOCISSIMO! Sono morto. Sono morto. Sono morto. Forza montana. Eh ma... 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 Che è successo? Vabbè, io... No, vabbè, continuiamo dritto, continuiamo dritto Cioè, andiamo ad attaccare i cranchioni solo se difendono qualcosa Se no sti cazzi Qua sono messa da parte È più richiedente del nostro livello Non è affatto più in là Eh, dov'è? Qua è pure questo cazzo di sessenzione Ah, è elettrificato Ma mi sto facendo male Ma sto qua C'è un po' di sessenzione Eh, vabbè, però... E poi esce fuori Dove cazzo sono finito? Dentro... Mi recupero a questo Sì, vabbè Ma poi che almeno mi recupero l'eco Ma poi che mi faccio i cazzi di mei che è meglio E vabbè Ehi, chiave più avanti Tua mamma più avanti Come l'ammazzo sto serpentone? Eh no, rovina dei demoni, va? Proviamo ad ammazzare il boss Secondo me oggi prenderemo solo legnate Da tutte le parti In tutti i modi Contro ogni nemico Cioè Legnate e basta Pure perso le anime Quindi sti cazzi Vabbè Andiamo dal boss, va? Facciamo una rigenerazione preventiva Ah, lui è forte contro il fuoco Cioè Lui è invuocato Quindi Noi che facciamo? Ci buttiamo sul fuoco Perché siamo giù cascatella Aspettate che fa Un'inclusione Immagino Che fai? Dai calci Aspetti E aia Un chakalaka Aspetta Eh vabbè Ma non mi Non c'ho il tempo Madonna Eh vabbè Eh però Scusami Cioè Ogni volta che va vicino Mi fa l'attappa d'aria Che fa? Oddio Rijkaard style Piano Eh Spettacolo Uh Che Cristo Quale sound? Ma non gli ho fatto niente ancora Eh vabbè Ma allora sei coglione Sei Scusami Che cazzo Oh porca Cana di Eva Espera Mamma mia Che panico Panico più totale Cioè panico più totale Dobbiamo vedere se riusciamo a Colpirlo con la lancia del fulmine Che starci vicino non è proprio easy Ma sicuramente con la lancia del fulmine Gli faremo un quantitativo di danni pari a zero Virgola uno Colpo Allora se la lancia del fulmine Dovesse funzionare Metto qualche fieschetta in più In più E proviamo 84 Che niente Prima di 1000 conti Se non moriamo Sì ma com'è Ma che cazzo di martello c'ha Scusi Madonna E più Cioè più Rai giù col martello Che io con Con le cose da lancia Eh Sono finito Ehm Vabbè Manco lo piglia Eh però Non è possibile Ma che cazzo me ne faccio a fare Io ho le magie Le cose Non si possono tirare Fanno schifo Si scaricano subito E che senso c'ha Non le faccio Mi faccio una build Involta Tank Da panico E faccio prima Porca puttana di Eva E Cristo santo